Suasana Hongkong hari ini guys, ada angin besar. Semoga semua teman-teman yang ada di Hongkong, di Hongkong ini semua teman-teman ya, semoga beri keselamatan dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. T8 angin, mudah-mudahan dan semoga aja anginnya nggak terus naik ya guys. Doakan semuanya selamat, semua teman-teman yang ada di sini selamat, nggak ada apa-apa di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan anginnya nggak naik lagi ya guys, dan semoga anginnya cepat turun ya guys. Ada sebagian Hongkong yang katanya banjir guys. Ada sebagian itu banjir guys. Masih ada sampai saat ini masih ada dalam angin T8. Semoga aja anginnya naik ke 10 atau 11. Semoga anginnya cepat turun dan kencangnya cepat reda ya guys. Anginnya kencang banget guys. Buat teman-teman semua, hati-hati ya. Kalau nggak ada keperluan atau kepentingan, nggak usah keluar-keluar. Untuk besok yang libur juga, mbak-mbaknya besok yang libur, hati-hati ya. Besok juga beritanya masih hujan, tapi mudah-mudahan aja anginnya cepat turun, nggak naik-naik lagi ya guys. Anginnya cepat turun, nggak naik, dan hujannya juga cepat reda supaya nggak ada banjir-banjir lagi. Inilah suasana di bawah rumah guys. Itu nggak ada toko yang buka ya guys, jarang-jarang yang buka. Ini di situ guys, biasanya ini buka ya, jualan ini. Terus juga buka sekarang karena anginnya kencang, angin T8, jadi nggak ada yang buka guys. Toko guys tutup semua guys, karena kencang banget guys anginnya. Mudah-mudahan anginnya nggak sampai naik lagi ke deras ke 11 dan cepat turun, nggak naik lagi, hujannya cepat reda dan nggak ada banjir lagi. Mbak-mbaknya sini semoga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga mereka jangan ya, nggak ada apa-apa ya guys. Buat mbak-mbaknya atau teman-temannya yang di Singapura, hati-hati ya. Oke guys, doakan ya teman-teman.